Республика аталанӑвӗ, хулапа районсен малашлӑхӗ, ялсенчи татса паман ыйтусем, уйрӑм ҫынсен шӑпи. Наци радиовӗпе Тӑван радио итлекенӗсем паян республика Пуҫлӑхне тӗрлӗ ыйту пачӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсене тӳрӗ эфирта хуравларӗ. Уйӑх каялла республика ертӳҫи наци телекуравӗнче пулнӑччӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче тата ун хыҫҫӑн халӑха канӑҫ паман вун-вун ыйтӑва татса пама май килчӗ. Михаил Игнатьев ҫакнашкал куҫа-куҫӑн курнӑҫӑва ырлать. Мӗн пытармалли? Вырӑнта татса памалли хӑш-пӗр ыйтусене вырӑнти пуҫлӑхсем курмӑш пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫынсем республика пуҫлӑхӗнчен пулӑшу ыйтаҫҫӗ те. Паянхи тӳре эфира шӑнкӑравласа тухакансем харпӑр хӑй шухӑшне кӑна мар, республика шайӗнчи ыйтусене те хускатрӗҫ. Калӑпӑр, нумайӑшне халӑх пуҫарӑвӗпе пурнӑҫа кӗртекен проектсен малашӗ кӑсӑклантарать. Кӑҫал ҫакнашкал 600 ытла ӗҫ тунӑ. Республика паракан тенкӗ ҫумне ҫынсен темиҫе пусне хушса тавралӑха хӑтлӑх кӗртнӗ, ҫӗнӗ ҫулсем сарнӑ, юсанӑ, илемлетнӗ. Михаил Игнатьев малашне халӑх пуҫарӑвне тата та пысӑкрах тимлӗх уйӑрасса пӗлтерчӗ. Кашни ҫул хыснара ҫак тӗллевпе 500 миллион тенкӗрен кая мар укҫа уйӑрӗҫ. Ял ҫынни таса апат-ҫимӗҫ ҫисе, таса шыв ӗҫсе пурӑнать теме хӑнӑхнӑ. Анчах пур ҫӗрте те таса шыв пур теме ҫукрах-ха. Трак тӑрӑхӗнчи кӗҫӗн шетмӗсем шыв башни те, пӑрӑхсем те кивелни пирки пӑшӑрханаҫҫӗ. Ҫӗршыв шайӗнчи таса шыв программа пур-ха, палӑртать Михаил Игнатьев. Анчах унпа килӗшӳллӗн уйӑракан укҫа-тенки ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа республика Пуҫлӑхӗ ятарлӑ хушу кӑларнӑ. Ҫитес ҫул ял ҫыннисене ӗҫмелли шывпа тивӗҫтерес тесе 200 миллион тенкӗ хушма укҫа пӑхса хунӑ. Кама таса шыв ҫитерсен, а эпир таса сывлӑшпа пурӑнасшӑн. Пирӗн ял хула ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ пирки ял витӗр хула енчен пӗтӗм пысӑк машинӑсем пирӗн ял витӗр ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн ялта асфальт ҫук, ҫавӑнпа пирӗн кунта тусан тӑрать ҫӑвӗпех, пӳртсем чӗтреҫҫӗ. Ку ыйтӑва эп хам ӗҫре сӳтсе яватӑп. Кама мӗнле хушу памалла, хушуне паратпӑр. Вӑхӑт иртнӗ май сире кайран эпир хуравне паратпӑр. Ҫапла Шупашкар районӗнчи Вера Федотован тата ытти хӑш-пӗр радиоитлекен ыйтӑвне республика ертӳҫи ҫывӑх вӑхӑтра тишкерсе тивӗҫлӗ йышӑну тума шантарчӗ. Нумай ыйтӑва вара ҫийӗнчех хурав пачӗ. Пӗчӗкрех ялсенчен, район центрӗсенчен аякрарах вырнаҫнӑ ялсенчен ҫак район центрӗсене ҫитме чӑрмавлӑ пулнине пӗлтереҫҫӗ. Ҫӗмӗрле районӗнчи Красный Октябрь ялӗнчен Волков Иван Геннадьевич шӑнкӑравланӑччӗ пирӗн пата. Ҫӗмӗрлепе Красный Октябрь ялӗ хушшинче 27 ҫухрӑм автобус ҫӳремест тет. Ҫулӗ йӗркеллӗ, лавкка ӗҫлет, анчах та автобус ҫук. Больницӑна кайса килме такси тытма тивет тет. Ҫак ыйтӑва татса пама витӗм кӳме пулать-ши епле майпа та пулсассӑн тет. Паянхи куна эпир илнӗ кӑҫалхи ҫул машинӑсем ватӑ ҫынсене больница илсе каймалла пулсассӑн машина пур. Ҫав машинӑпа эпир ват ҫынсене больница илсе кайса каялла ялне ҫӑмӑл таксипе мар. Эпир 40 единица автомашина илнӗ. Кашни районта пур. Пирӗн резервный машинсем пур. Ҫавӑнпа та кунта эп шантарса каласшӑн, вот кам чӑнахах та паянхи куна ҫак льготӑпа усӑ курма пултарать, эпир вӗсене йӗркеллӗ, лайӑх, ҫӗнӗ машинӑсемпе, комфортлӑ машинӑсемпе больница илсе кайса каялла ӗҫе малапен. Ҫынсен сывлӑхне сыхласси пирки те ыйтусем пулчӗҫ уҫӑ эфирта. Уйрӑмах ачасен сывлӑхӗ шухӑшлаттарать. Михаил Игнатьев ку тӗлӗшпе йышӑннӑ ятарлӑ программӑсем пуррине аса илтерчӗ. Ҫак кунсенче кӑна-ха республика Пуҫлӑхӗ ачасене шывра ишме вӗрентес тесе ятарлӑ хушу та кӑларчӗ. Ача ишмелпет пулсан тата ун сывлӑхӗ ҫирӗпрех пулать яланах. Ҫавна май эпир йышӑнтӑмӑр, бюджетра укҫине пӑхса хӑварнӑ. Ҫак ачасене вӗрентмешкӗн 20 миллион яхӑн 2020 ҫулта. И ытти ҫулсенче те ҫавна валли, шкулсем валли, физкультурӑпа спортивный комплекссем валли веҫех эпир мӗн чухлӗ кирлӗ укҫа-тенкӗ уйӑратпӑр тесе каласшӑн. Пӗр сехет ҫурӑра Михаил Игнатьев 23 ыйтӑва хуравларӗ. Ытти ҫӗр ытла ыйтӑва пӑхса тухса тӗрлӗ шайри ертӳлӗх тивӗҫлӗ йышӑну тӑвӗ. Паянхи уҫӑ калаҫӑва наци телерадиокомпанин ӗҫченӗсемпе пӗрлех Хыпар тата Советская Чувашия хаҫатра тӑрӑшакансем те хутшӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Игорь Зверев, Бахтияр Велиев. Столицы и Новочебоксарск.